Acha, acha, acha. क्या बोले मैं? PW store gave ke ka pa no to no kuno. PW atha pa no to mo ke kushina be. Ke di kumsu no ko tim chayo ko be. Ba be le ba se ba. Ko ni tla ne ba no so ko ne tla. Asan tla. Ke ba ya. Gas pen la ibe ne ke no. NST hall Nagaland NST store no ba to. Nagaland NST gari thamla be jo kuna ka ja. Ye namla chini service on tuno ko. Ba ya hu ba mo ko NST la ya ba ko. Te pa je ko nyema akipe hu ba ko ne te ba ni. Ba ka ake ko no hu ba ni. Ne ta nyema kan se. Su da te su ke. Ka yo. Ai respect le bet kan se. Ku ke ba ni. Ya ka ke te no. E ma na. Dai no ko ju na te. E ku ka yo ba ni. Ti su da ke. Spring shi da ke be na se. Azuba. Et me tata spring full la, full seat la. Pipe ka bu di pem la va gina. Ege so khege ko na te atun no ike ke la zin ko la. Et pes le pyu na la. Au he khe bu lo. Ani qo hila ta la shighi akicheu lo toku toku ado aicheghi kela ningu akito kone ba ningu ito ya aicheghi khewa. Khakikindo ino ye kuchobi. Ighi kulumi lawa lo kivi tsa pini ino tonbi ihemi unit la la khampeu. Ato shimi kubo kuno akpo la kiu doe. Ino ye kupela na ke kuna khakikindo penye ba kujani. Akbesi avula juponi. Tikhali, tikhali lo kilive mo keu Abraham, Isaac eno Jacob lo. Abothu eno ashikha kha keu lo. Nono inahu abothu lono o timi qo lono. Tsütsü yeghi kicheku kümtsü lo. Thoka kümtsü shou Ampeu shipüzü peitha peni keghono pulo süsü keu ono. Aküpüghü jeli hi mla pesü ighi akeu o jeli no pep meoni ke. Thoka kümtsü tuja khipesü tokulu Nazareth nami Jisü akiviu umjibo kulo süvetsüghi. Ni puni lo kivila aküka akumto eno anga kusulveni. Amen. Itoi ningu akülo kutero okishveni. Atubo. Ighi kulumi lawa alo kivisa pini ino tonbi. President, Dimapur Ihemi Union, ado ki president kani. Noxo kami kije he ighi ighi. Sopulo pe thazani. Akpughi hipau. Shikiu lo. Ove kiu tokulo. Ado shive ipo. Nongu tomo re imeve. Po, ele hemla kimqo, kije mukshumqo kutomo nani sasü. Ado kümza pe pu, aka kin pe pu, akümsü kümza pe thajo ikipu. Atsala nani sasü, ila lo kulo shimlave. Ighi na tsala, ishi tsala kukusi kela. Ighi na kuve. Inhezi kighive. Akpughi bo ye. Insa jo kumo ke shabe, mle meve. Hele he. Akümsü gholo pe thave kimo, alo shikimthi ishi ye. Ishi ye. Atsale bo ye, itheno yo masa ye, kyu sa shulo ipu. Kije ighi va igena. Akchopu dolo ithikile. Kuno kui gena aje pikile ghi. Ijalo ni ye, nong chopu sasü. Kiti lona ni kimo. Ighi kimo dokhono, azana kono. Putu ta tian sasü. Ime kile ighono shikimthani. Hele he jimna kugo pe tha ulo. Ina khoto. Shikimthi ye ma sakipu ani. Ike, atüghü she, niu sha kita she. A hipau. Panai lampu sha kipu ai bantsei. Ke, ighono pa shikimthi ani. Akini no, ai bantsi moi kimo. Gala kije ikho kigena. Pana kümsa ko kapesü, ningu ko bela na gili. Ele ala khan pimsa kimi, mla kimi, kümsa pui ne pukho bakrai. Yak chubu misi kita shena, ni kuske, shishena. Agam chobu kai na ba shpezeni, awo bela bang matkiniu. Vecho no aka kini to ni sebani. Akini no. Niu sha kini to. Kiu akushi kena, chobu ba ni sasü. Ame kusho shive. Ishighi ai tokya to hili ngotsai. Ya, ide musun shapo. Aka ngi ski umpo ambio ga chin sasü ngotsai, shikimthi ku batsani. Akuthu no, niu sha khave. Ningu office pa, khashi, July tarik chi khakhina meeting shei. Ove keu lo kilo keu phana dol mo bo. Office be sa kuchupe kishekthei, tarik chi khakha ko sina, July na. Ike la ningu lo hekime khave. Taku tasu la kimo khebe khai. Ike pana hekime ko ma ka bes ningu ko, ningu be na ke. Hekime hipau ka bes no nong no keu hausa ya be tholo bi. Pana kumsa wa atho su pe ka bes ningu su ningu hipau na. Pana kuchupe chono. Hipaqo bihulu kepi pashi kimthi ani. Athu shikela, hekime no hoto mave, ku kuna mune nai, ishi venja. Atugha shi apu ikishe ya bamna na ikimo. Pana hekime kutomo, amheghi agijo kape suna ni tsumo. Pana chono ni hili he. Ashola ki, ashila lagi tsumo, niu sha kuto ve chono ki bi, shikimthi joksa kape su. Ha na tsumo ki su tani. Hilemo, mishi kulai po, kiu kapesü, pa zaga pa kapesü, akcho ba ro kishi. Ashila kulai kapesü, na khana ne shibo, shibo tutaya. Ewa no shiki na ne pe, asai kulai kapesü tani. Kare to, bige ba ni to, ako, sai ne ti. Nong song shiki ti. Ono ni ala khambi shikimthi pana asa je kutomo no ni mahapha ta. Ki bai la ni kutu pa chulo no ke no kishini. Ke ya kole je lo mene akiniu ile to shushini. Hevshe atumi. Ala khambi kupu pa na ke ile ega kimpo ke pin ke ato khatus na ba. Ni ala khambi kupu tani. Chairman shikimthi. Ite niu no hile gha keu ye, pita ghono kuma ipu yehem dolo. Yehem na yehem i, itikli amo keu. Akwa dolo kelekti. Dolo na ato ke. Ike niu wa tisha ipu keu to ishi pepani. Ato shi amalim kho. Ipa kho da kelekti ni. Pashala office kho. O pashala college kho. Ipa amakishu no, khana makishu ven. Ike to no, te hoka to. Pail time. Ike yehem makishu, ike khana ghau ke, ike to no pa ka pe so hoka ta ka pe nong la kelek chese. Ipu hina la ye. Putu ta no. Putu ta no ko le pin ke te ado. Ne ingno kheovi, nibolom jene ikili. Nibolom jene ikili. Jene, jebi, ini ngwa ke ma chuni, thainen. Ibze ni ne, jebi na kan, ina kushi. Iba pulaga, nibolom, ibo, nibolom, babu ye, njikhe. Ibo nibolom, je ye, abili. Ibze ni ne, de, ja, pulama ye. Ne, imu shekene galu, tojeli. Ze, alono, anga di matsi ye de, bana di sa se gani aza, o tlayo alu to, ye na. Introduce pinge, ado ke kata pata. Ije ya, kati ya khoi. Paje ya khoi. Ya, ipu ya gokche. Mkusum na, ya mkusum na khoi ni. Wan ya. Zaga shana. Zaga shana. Mkusum na pungem ge. Imo tia, ikümla ya nia civil engineering pigimo, nia yu private lana consultancy shipna, consultant science ite, industrial la. Na ngoki ya Dimapur la, local bus la ni te. Mbolo mia, yeptho, ningo, nia yeptho machi ke. Ege nibo lo mia bai ghan ke de. Apolo Dimapur Church Director sha bizna ike assistant pastor chan. Ni Dimapur. Ye, ye no pu. Ko ye Dimapur la PHL SDO shani. Ko de project ipa in charge la ni. Nibo lo na hoto ni. Ye ghi gani. Aghi. Ye ipu hosku kambra thive keu no pu. Ane ite ye aqo gholo akümla kata shi gha kini nom shikini. Ijena Khutovi. Ipu Khutovi kemu ina khalam puluna ighive keu hulai. Ije ye Khutovi kene. Kakula. Ipu ye hose, akhiu hose. Ipu nibolom na Kutoli. Otlai kushawatsle. Ipu diye ithe Westland la director Singwan. Ija khavihe, ipu ye Kiyeto Yehemi, ye Dimapur lo ADC judicial shani, ipuzü Purana Bazar lo ngwani, nibolo mi o atkau ngwani kyo, no Westland la. Pona late ni Pobito. Ije Kivito, ni de Dimapur lo Makwe la managing director. Ije no Yehovi Avi. Ipu je, ni je Dimapur lo General Deputy Superintendent kemu Superintendent in charge. Industry lo Inspector shiani eno akungu ye Purana Bazar lo acheni, nongkumtsü shi. Ege Khutovi ni Yehemi. O ije Vehoto. O ni de PWJ shani. Ije de iba to kile kisa ni wa de. Ye khena kake. Ko information department lo supervisor shiani. Ni mu ije. O kya ampe ha pi shiba kui nam cho shibu. Ya, khon sa si le ngwani. Ye ije ye Ghosto. Yeghi Yehemi. Ni ye. Shighi toku lo tsini zogolo na kibo shighi püzü. Alo na kine püzü, atan bana kungani. Anga kimna tole shighi ngwani. Ke abule maku sasü hoke püzü, agha mpo, tsala singe hoglani. Ambe aghulo kemo, yeghi Yehemi kene. Ije ye khekya. Ipu ne Neslam la chen. Ege agha mqo no nya tup ko sangi mo nya. Ye Neslam la chen, no chen te. Ije aho je, ni bas mel la ji. Ije aho je, ani je so ji. Ije chairman la ji. Shegho lo ngabe mo, ampe jighi pungu, kambra shano, hile hu yo ampe, abdulu gani, era infan pana tache, ange bago kubu thapu hile, akwa kolo eglani. Ije kiko, niya ki David la, mohor sha cheni ko, ni jang bana, bana ta ta ta, bana ta ta. Ije yoktevi, ipu jeno zao she, pu horticulture lam lani, te boda khula mani. Ije ahoto, eno nye jege nopu, ipu nye iba khawe puno oi dolo ipu sikoshi ka jeni, eno imbol mu hegani, eno ajalu pana tsogani. ani, ipi ye khalkhu. Ana ite ani bala te ani, ya keshi wa bu ye bu shi wa ye. Ije ye bodo ani ye. Ikemu ye, kiri tuku lakhi lana, ye lana masu shi ye, ye tuku na, ala hulu kile. Ipi ni azo, kushe ni ga ni hem kana ye. Ipi kiri tuku lo tuku, ungu hi ni lo ye, ko kila de ni ye hem ye na. Ipa kiri ye, ye hem. Itin ko le ye ga je ni. Ike ni, ko kum tu sa ne he pra na, ba la ngwa je ni. Baba, ije ye to. Ye, chong tuk lo tun, tun la, la tun chang la na, ani tuk lo suk na, tun chang la ma shu sha an te ku to la ma bu na, la lo to an te, ku sari ati. Ni ra bu na pa tun, na ku tun sa se le le ani. Ije se, ije na to su ne, kapla la ga ba sa ni, ana ku ani kin na, wale la ni na pa na ku ba ma ba. Ija ta kho, ne loho dono bu. Abo la misa na yemo kitim bidani. Bu ne ko ema la chen. Ija na hetoi. Ne, ina bu. Ne abo la misa apo, to bu sheng la. Anya auto na bu. Ija na yo ta, ye pher na ko. Ye, kuzu kithula, town kini kena nchekhe, esi nam kini ki, kini te yo, tegela, tegena hamku. Ije ye kheke, ipuya akhaku. Ne Dimapur la joshani mogolo lo jani. Ije kato, ije kyoto, ije Dimapur lo. Ije kato, ije yo ne bono bolo lo. Akhan holo na ihem holo khapu. Kile kile jana ne ihem ke bi khapu. Ne ja ho holo. Ne holo. Je shi khan ne te gela. Ai, ije ya khan ho. Ni ihem ene ya khutei. Eno nini police service lo holder shiche, ibu nini pension shilebu iteya Purana Bazar la, Bodam Kharla ngo acheni, nang tabash kinki. Ije ye ihobi, ye ghi ihemi, ikli kude ihe, Alhou no kimiye kude, apkha ti shaghi kude, Yehemi no, kusa keu gholo, yehulu keu gholo no, lo chicken tan tü. Ni ye, hota champion na be kuna kamchi ko kha tini. Agu kau ne pela pana kamchi kha pe keu gholo ne nya kau chicken tan ni taghi. He te he, ni ko aron. Pa ye pi ye ni te to pi ye kuda an pe pung shiva. Taghi ni ko akini no, pi ye su pi ye kuda ani, ngan kau no, ila tilo pi ye kuda, aki po she po ani. Pi te he ye, ni kha pana zan, ada sa se he, akwa gholo, ihem gholo ko se he, ikulani. Ije lhoi ye. Ipo hi, yem ko thakla, kile bitla tin, ije kete complete ni thakam. Ipo chega dola, ga achune ni thakam na inde. Ina khele go chega do ko lhobung to jana khanna khele ye ya, lhobung ke tenge ti. Ikele ajo bo tolo, ina ishi Dimapur ngo, Kohima kuma to kumzola ye, nyamcho sha kana nge ne shi ke ye pi shale ya, ningu bank account ngo, ningu tata, de kuma, pi to cha ti sha ka la ye pi, ningu ajo bo do nyamcho ke. Ike ni police service si japne de pension shi ya puzuna, ya, police colony la ki, awa kla shi ya puzuna, anu bana ti sa se. Ya bolo ngani, no shi ti. Ije ye nakhu, ipu ye hoke, ni hemi, kuni ne PWS shighi ngwajini, adanu, pana pung sasi ole ga. Ye mi je ko sha shi shi kula. Ye ije ye ghongi pu aghami ye sakimi pu ni bole mi ye ni kisa ye pu ni pu lo mo sa na ko si sa pu ni pu ye o ni pu ko ye di sing ki um pa na ja ko ni bi ko ye ko iman. Ije ye Katani, nene akhuyo ye ula tsükimi. Kipre rakdau mege, nene ngolo me ikli. Ishi play. Ijana bihali. Ipu no gaya nene gani. Ipu ijim na ya haka. Ije ya kuni ya ka na gani. Ije ya hoto. Ije ya ya wani to. Ije ya wani. Ije ya wani. Ye mo ala, ime khaike. Ije ye shoto ni ana ni ye shotna kai. Ipu ikinde ya kanto. Ije ye kaliho, ije hepto ikimje khevi he. Ije ye na ye na na ije ye she. Ije na de hoi. Aga na chizu o ikimje na kheje. Ije ye to ni ye shoto ni ikimje na kuto ni. Ije ye ho khele na ipu na kaya siki me na ikimje ye heto. Nong na chepi ke ke. Ana be na tsuma ke. Ije ye je tani ipu na kaya tispan imbolo mje ya. Ije ye he din ye tsasuni imbolo mje na yo kata. Mr. Khato, lo kuya bere Dimapur lo. Pana Yesu se nomlani. Nila ka hole, yung kimdora na. Kuma kumta no kuya bere Dimapur lo mlani. Ibe wani rush kimchi se kyo yung rabi se kyo ya. Yan kimchi se. Tadi bisana, bisana mo. Akumsa khopunna. Yem sa kemi, yem sa siya rush kimchi ne. Atsa tughuno pula pisha keu ye. Ningu kümtsü no apostle haye. Kekhe tomo chimo keu. Ishi tiqheli mpighi hipau lo. Timiqo züvu hepteghi khighi va kela. Apostle haye tipaqo ye ningu toshi no heve kepu ipi asat pono noqolo. Kutotsani. Apostle haye tomo keu. Tipau ye. Pokitha lekitha, alikuchu, achipu keu, eno phimo kemu keu, ashaye shikeu tipaqo, kümtsü, apostle haye tomo chimo keu lo veni. Tiqolo ninguqo ye, ninguqo dolo ye, apostle haye, kekhe ishi tiqheli hipau lo save kela, tipaqo ye, kutu takutu shina tiye, tipaqo thape khive kepu ipu, akipu lo, apunoqo azanoqo no, Alhou ye tipaqo penomu keghono, kutu takipu lono apumaza no Alhou ye tipaqo kilive pa lono ipi tani. Akini aki alu kümzapu ningu na kha akil na shive tsa pina ni tianu ningu na aki kithi tsuma va ye. Real life ye apo shive. Ike ina Bhubaneswar la college la achekela ina phichekela. Nye hunting la emo ne interest kihu. Orissa la Cuttack la okela nye Alka jeli kiji hoka ame kümla na kümza bo ike ina ipu na ei po license no mla yo poka poisa kitla po ye ya Alka kiji ko ichu bina nge te kono poisa tsulo. Letter. Apu, nona phikhevena pa Alka ti, Tipau ye jeghemu khuluve na nge tighenguno atughi shi o kaku kithu na sathalo. Atsa tipau hu na nighi imlo lakhi pu concentrate shipu, shipu ishi alo shikimthi. Ningu hili hi khije hi student shi angela, mamo khije hi abo angela. Nipu ye phipu ijemu shipu alakhu aktsüqu la ngo pene pi kümsa agiu toi. Hihi ishi department lakhi la director na akchiu shi agiu lakhi la nighi hihi ngo agiu. Ipu shikimthi ani, alo shikimthi ani. Igela 8 tsüni ghaku, 8 9 April 12 lono, ye aki, ije. Ni shi ne kivena ke. Ije April 12 lono ye aki tive. Igela ina aki tive ba agela. Yehemi. Wa khado ghi, wa khali ghi, kaho ghi. Akiva katiba ishi kije ghi shini ba ni nung ko mo so. Ni lo sa ge. Ni ni shini. Ikemu. Alo ti she ko ghi ke mo ke. Jini no ikemu ai. O akimla function da. Ishi ke ni ba. Alo skill age kashi. Alo ishi din kashi. Angi si ghi thagimo. Ishi. Mi, Jemshumi, li, amali mi kije hi langera, nongkümtsü shikimthi. Kikha kudupo kimye kile kyu. Akimla la atsala ki mobzü, ampine shi pe ke ye gono. Alo kyu la ki nongu kyu lubzü gono. Kumlo ki kishani. Alhou no alau shi, Imnagami, Yehemi, apukebzü kini jehi, taghala chingina, nong kümtsü kümakeu shi penge, küma kini pese betsani. Ningu ishi hi kuholo akeu ye, ningu holo kenge. Ide ningu hili hi atu shi akeu ye, Alhou no aza tsike wana ningu kümtsü hoi shi khala. Cheli imlo hene piva. Tighi akeu dolo tipa chusha ingi kuma. Ghi ampe lo tsola kishiva ke, ighi nimzile kichipi shighiva. I khurikeu ghola. Nne khurikeu tikhuto kurikela. Timi kükha hipau ye, olokütsüna, okirithina, oshitsana, okümzü kivina ghi kuto kutoi, okhoghi mpavenge shi kümsa mo, Alhou no, ike sümo kile ike. Camera. Hi. Hello. Snap khichi ase ho. Tuni ase ho, ti ho. Tuni to olop kane de. Yehemi club lo, ye yehemi qo cooperation tsükile moe. Idika lo cooperation tsükile moe. Küsükini shulu küsa ve küsa lo cooperation tsükile moe. Kipau dono union kave ako dono kave. Ike de ori ni ba ye hino la dono takle ni gumtsü na, ono shulu küsa ve sa sha yo pa sa takim kile ki sha ve gele ye pala be dono kile ki ye ki. So kani kilo sa la ki.